Salicaire, glaise, labour, Nébuleuse, Barachois, Snow Road. Pomme de pré, riocher, s'enjailler. Dessiccation, pataquès, pas pour l'autre. Je suis Émilie Turmel. Je suis née à Montréal. J'y ai grandi, puis à Hull, à Laval et à Cap-Rouge. Je vis à Moncton. J'ai souvent joué au caméléon, en voyage, tentant d'imiter l'accent de mes autres pour ne pas avoir à me farcir les commentaires sur l'accent québécois. Plaise, tracasser. Je m'appelle Marie-Hélène Voyer et contrairement à vous, mon parcours de fille d'agriculteur est nettement plus sédentaire que le vôtre. Mes seuls voyages consistaient l'été à courir les foires agricoles avec mes parents ou encore à jouer dans les champs. Je m'appelle Émile Lévesque, je suis née à Rimouski. J'ai vécu au Japon, en Bosnie-Herzégovine et en Turquie. Je m'appelle Gabriel Robichaud. J'ai grandi à Dieppe, mais mon enfance se passe entre Edmundston, Caraquet, Campbellton et le Restigouche natal de ma mère, puis la banlieue montréalaise de mes cousins. Une fois, à Caraquet, j'ai fait un spectacle où j'interprétais 8 personnages avec 7 accents différents. Je ne sais pas appartenir, ni aux autres, ni à moi, ni à un lieu, ni à un nom. Je n'ai jamais pris racine. J'ai du mal à tisser des liens profonds, des tunnels, ou murmurer nu l'illusion des frontières. Sur la posture de la linguiste, un chapeau de puriste. As-tu déjà fait tenir un banc de neige entier sur un pied de bourgeot? J'écris Moncton et j'ai 20 ans. J'écris Moncton avec l'accent, celui que tu connais pas encore, sauf bouche ta gueule puis écoute. J'écris Moncton, j'écris Chenou, que ça paraisse sous nom dans tes standards. J'écris Moncton parce que je viens de là. Nous devinons l'avenir dans les formes blafardes défiantes, dans les ombres claires de leurs murs blanchis à la chaux. Les constellations de chiures nous livrent de glorieux augures qui se jettent à nos yeux comme nuées de mythes et pluies d'oiseaux. Nous battons la campagne, nous les vlimeuses, les filles de fermiers, les pauvresses du bout du rang. Nous avançons libres dans les lumières lentes et farouches dans les foins foulés. Nos crines sont coiffées de toques et de chardons, d'herbes à dinde et de pétards. Nous sommes les petites gueuses, les garçonnes, les gouailleuses, les enfants maigres de toutes les grâces refusées. Au Sénégal, je me rappelle avoir bien fait rire quelqu'un en disant qu'il n'y avait pas pantoute de quelque chose au Canada. Il s'est mis à rire disant qu'on avait une langue bien colorée. Mon père a expliqué que pantoute venait probablement de pas en tout, et j'ai alors compris quelque chose de plus sur les mots que j'utilisais et tenais pour acquis. J'ai dans la bouche des caméléons, à la queue fourchue des diables de toutes les couleurs. J'aime vous ressembler, emprunter votre accent, vos rythmes, suivre vos rues, passer inaperçu, une nuit de carnaval. Je parle de gésir, je parle d'issir, je parle de quérir, je parle de la marée qui raccommode le jour, de ce qui rhizome même au nord des pélites et des faux rivages. Toutes les roches de la région sont d'origine sédimentaire. Il n'y a plus rien que ma sœur pour bien prononcer mon prénom. Je veux te dire que je t'écris en français parce qu'en anglais, embrasser la langue de l'autre se dit French kiss. Ton reflet me ressemble quand tu inventes le mot s'enjailler et que tu l'imposes en crachant sur la honte de ceux qui t'empêchent de vivre. J'écris Moncton. Je m'en sors très bien.